YouTube, Yiddishkeit Initiative, and our Facebook page. Today is a very, very special day. And before we do anything, I would like to take a moment to acknowledge all of the heroes that passed away on 9/11. I want to take a moment to acknowledge everyone who is suffering and who are losing their lives in all of the tragedies around the world, both man-made and natural. So can we just take a few seconds of silence to honor the memory of 9/11? Thank you. Now, 9/11 is a very somber day for most of the world, but it is also a celebratory day because it is the birthday of one of my favorite human beings on the planet, and I am so privileged that he's with us today, and that would be Daniel Kahn, live from Berlin, Germany. Shalom Aleichem, Daniel. וואָס מאַכסטו, מײַן זון? How are you, my עליכם son? שלום, אַלעמען. עליכם שלום, Avi. Good, good. I'm not going to Avremel. sing you the Yiddish birthday song. I already sang it to you before. I could not be more proud and honored to have you be a part of our incredible Yiddish Fest. Today is day 5 only. But it feels like it's been going on forever, certainly for me, from 11 o'clock in the morning until 11 o'clock at night. We've been doing programs, 44 events, 189 participants from all over the world, and we're already up to about 23,000 views for all of our events. But the best is yet to come, and you are certainly one of those best. So, Daniel, you're in Berlin. Today's your birthday. You've agreed to do a Yiddish song smuggler concert for us. And I couldn't thank you more. Anything you want, everybody that doesn't know you, I just want you to know that this is one of the most talented individuals I've ever met. And I've had the honor of working with him and sharing the stage with him, both as my son Biff in the Yiddish Death of a Salesman, which just blew people away in New York and Toronto. And one of these days we're going to make a movie of it. I promise. I'm working on it. And if you're out there and you want to help, finance the movie, give me a call, send me an email. Also, we shared the stage at Carnegie Hall. And I've known you for years. You may be most known because of your brilliant interpretation in Yiddish of Leonard Cohen's Hallelujah, which everybody can find on YouTube with 1.7 million views. So, Daniel, thank you. אַ שיינעם און האַרציקן דאַנק. This young man is almost single-handedly, promoting this amazing Yiddish culture. And he's a young guy, I'm an old man already, and I've been doing it all my life, but this guy came to it. Daniel, tell us very quickly and then get to the concert. How did you come to Yiddish? How did that happen? I don't know. Yiddish came to me. I feel like it just sort of attacked me, and then it hasn't let me go for like 20 years. I fell in love with Yiddish song, Yiddish poetry, Yiddish culture, and most of all with the international community of Yiddish artists and culture workers and musicians and teachers years ago, and theater artists. And I love living in this international community, and I'm lucky to have so many wonderful friends and colleagues here in Berlin who are part of this community, and here today in our apartment. First of all, I want to give a shout over, and I want to introduce you to Yeva. Come over. This is my beautiful wife, Yeva Lapsker, who is going to be running the camera along with Beautiful Leon baby. Lapsker Khan. That's Leibke right here. Say hi. Leibale. Yes. Oh yeah, Leibale. That means he's a lion. Right? Oh yeah, he's yeah, א מעכטיגער לייב. So yeah, they'll be helping out here, and we have on my left here my dear friend from Berlin, well, Bremen, who is a bandmate and a colleague and a comrade and a co-conspirator, Christian David, who's going to be playing several wind instruments. He just, yeah. And then later on, we have another couple of very special surprise guests. I won't introduce them yet. Oh, wow. So. Okay, I'm excited. So I'm going to go away and I'm going to let you guys do your thing. And then at the end, we'll come back and schmooze for a little while, all right? Absolutely. Beautiful. Thanks a lot, Af. Ladies and gentlemen, Daniel Kahn and friends with a special concert just for us, Yiddish Song Smuggler. Go. חברה, אויב גאָט וועט אונדז ניט העלפֿן, לאָמיר זיך באַפֿרײַען אַליין. אוי, לאָמיר זיך צערײַסן פֿון די קייטן און לאָמיר אַליין צוזאַמענגיין. אוי, לאָמיר זיך צערײַסן פֿון די קייטן און לאָמיר אַליין צוזאַמענגיין. Comrades, if God will not help us, let us be free on our own. We'll break all the chains that bind us and travel together alone. We'll break all the chains that bind us and travel together alone. Коль помощи нет под небесами, мы сами свободу найдем. Пределы положим себе сами, и сами вместе мы пойдем. Дорогу проложим себе сами, и сами вместе мы пойдем. חברה, אויב גאָט וועט אונדז ניט העלפֿן, לאָמיר זיך באַפֿרײַען אַליין. און לאָמיר זיך צערײַסן פֿון די קייטן און לאָמיר אַליין צוזאַמענגיין. אוי, לאָמיר זיך צערײַסן פֿון די קייטן און לאָמיר אַליין צוזאַמענגיין. אַ האַרציקן דאַנק, חבֿרים, חבֿרימלעך, חבֿרה, טײַערע פֿרײַנד. It's a pleasure to be here with you over such great digital distance. And this first song that Christian and I performed is an old, we like to think of it as an atheist prayer. If God will not help us, let us free ourselves. And it has this wonderful construct, לאָמיר אַליין צוזאַמענגיין. Let's go together on our own. Let's be together alone and alone together, which so many of us are in this strange, pestilent time. Incidentally, this song was recorded over 10 years ago by, it's over 100 years old, but in these translations, it was recorded by our dear friend Psoy Korolenko and myself. Our duo or our project is called The Unternational. And this recording, the third Unternational, was released just a week ago after 10 years. And the follow-up recording to that, the fourth Unternational, was released today. They're on an Israeli label called Auris Media. There's nothing from that. Last album that I feel is appropriate to perform today. So please check it out on your own and with a good grain of salt and maybe a drink. The Fourth International, it's out there. And send my love out to Soy Pasha, who is, I believe, in New Jersey. And here's another song that Christian and I have performed a lot. It's an oldie but baddie by Mordechai Gebirtig. We play this song a lot with our band, The Painted Bird. And this is for all of the folks out there who, yeah, the millions and millions of folks out there who are not burdened with work, but also not blessed with a living right now. So. Well, one, two, three, four, join the marching jobless corps. No work in the factory, no more manufacturing. All the tools are broken, rusted, every wheel and window busted. Through the city streets we go, idle as a CEO, idle as a CEO. Well, one, two, three, four, join the marching jobless corps. We don't have to pay no rent, sleeping in a camping tent, dumpster diving, don't take money. Every bite we share with 20. Let the yuppies have their wine. Bread and water suit us fine. Bread and water suit us fine. Well, one, two, three, four, join the marching jobless corps. Worked and paid our union dues. What did years of that produce? Houses, cars, and other shit for the richest benefit. What do workers get for pay? Hungry, broke, and thrown away. Hungry, broke, and thrown away. אוי, איינס, צוויי, דרײַ, פֿיר, אַרבעטסלאָזע זענען מיר. נישט געהערט חדשים לאַנג, אין פֿאַבריק דעם האַמער־קלאַנג. עס ליגן כּלים, קאַלט פֿאַרגעסן, ס'נעמט דער זשאַווער זיי שוין פֿרעסן. גייען מיר אַרום אין גאַס, ווי די גבֿירים פּוסט און פּאַס, ווי די גבֿירים פּוסט און פּאַס. אוי, איינס, צוויי, דרײַ, פֿיר, אַרבעטסלאָזע זענען מיר. יאָרן לאַנג געאַרבעט שווער און געשאַפֿט אַלץ מער און מער. הײַזער, שלעסער, שטעט און לענדער, פֿאַר אַ הייפֿעלע פֿאַרשווענדער. אונדזער לוין דערפֿאַר איז וואָס? הונגער, נויט און אַרבעטסלאָז. הונגער, נויט און אַרבעטסלאָז. One, two, three, four, pick yourselves up off the floor. Unemployment marches on, so we'll sing a marching song for a land, a world of justice where no boss or cop can bust us. There'll be work for every hand in a new and better land, in a new and better land. אוי, איינס, צוויי, דרײַ, פֿיר, אָט אַזוי מאַרשירן מיר. אַרבעטסלאָזע טריט נאָך טריט און מיר זינגען זיך אַ ליד פֿאַר אַ לאַנד, אַ וועלט אַ נײַע, וווּ עס לעבן מענטשן פֿרײַע, אַרבעטלאָז איז קיין שום האַנט אין דעם נײַעם פֿרײַען לאַנד, אין דעם נײַעם פֿרײַען לאַנד. אוי, אין דעם נײַעם פֿרײַען לאַנד. אוי, אין דעם נײַעם פֿרײַען לאַנד. Bravo! Yeah. So we're calling this Yiddish song smuggling, Yiddish song smugglers. We smuggle songs from one language into another, from one time into another, from one cultural context to another. I guess we'll play now a song that sort of, it has a way of smuggling itself into relevance over and over again. This is an old song by Hirsch Glick. It was written in the 1940s. He was a partisan and a poet in the Vilna Ghetto. He wrote the partisan anthem, זאָג ניט קיינמאָל אַז דו גייסט דעם לעצטן וועג. But this is a kind of partisan love song that he wrote for his comrade Vitka. And yeah, this is another one that we've recorded. And I translated this into English because as much as I care about its original Yiddish context, the song has resonance in many other cultural contexts. And speaking as an American, I think that we definitely have use for powerful Antifa love ballads. So this is an anti-fascist love song. Silent stars are shining o'er you. In the frost your hands are numb. Remember, sweet comrade, how I showed you how a soldier holds her gun. A girl, a coat of fur and leather, holding a pistol in her hand, waiting and watching for the German convoy to come around the bend. שטיל און די נאַכט איז אויסגעשטערנט און דער פֿראָסט האָט שטאַרק געברענט. צי געדענקסטו ווי איך האָב דיך געלערנט האַלטן אַ שפּײַער אין די הענט? אַ מויד, אַ פּעלצל און אַ בערעט, און האַלט אין האַנט פֿעסט אַ נאַגאַן. אַ מויד מיט אַ סאַמעטענעם פּנים היט אָפּ דעם שׂונאס קאַראַוואַן. She aims her trusty little weapon, breathes and pulls the trigger back. A transport full of ammunition. One shot stops it in its tracks. געצילט, געשאָסן און געטראָפֿן, האָט איר קליינינקער פּיסטויל אַן אויטאָ אַ פֿולינקן מיט וואָפֿן פֿאַרהאַלטן האָט זי מיט איין קויל. At dawn she crawls out of the forest with garlands of snow all in her hair. One more little victory for freedom, one more comrade brave and fair. פֿון וואַלד פֿאַרטאָג, פֿון וואַלד אַרויסגעקראָכן, מיט שניי־גירלאַנדן אויף די האָר, געמוטיקט פֿון קליינינקן נצחון פֿאַר אונדזער נײַעם פֿרײַען דור. געמוטיקט פֿון קליינינקן נצחון. פאר אונזער נייעם פרייען דור. בראווא. א דאנק, אבי. Brilliant. So I think we can do one more song here before we open things up a little further. You didn't get the ארבעטער פרויען thing, did you? I have it here. Do you have it there? I have it, but it's not the right order. It'll be in the right order. If you look in there, there should be a copy of the album that it's on. And I realized in the bag there. I'm speaking to one of our surprise friends here. But we'll do another song first. So that last song was a song of liberation. And so I would like to stay with liberation now. Let's do this. This is a song that many folks know in English, but I did a kind of a איך האב עס פארטייטשט. This is a song by Robert Zimmerman, and it's a very spiritual song and another song of resistance, a song of liberation. It's a song of imprisonment. It's a prisoner's song. And I guess I like to sing this song these days not only because of its resonance with so many of us who feel a lack of freedom, a lack of mobility, a lack of connection, a lack of community. But I would hope that this experience would make us all more aware of the situation of so many, so many folks for whom this lack of freedom is a regular condition. And this pandemic affects no one more drastically than people who do not have their freedom already. And so I think about the folks who are held in detention in basically concentration camps because they're trying to find a better life for their families, families that have been torn apart. And all the thousands, the millions of people who are truly in prison. May they find true justice and be released. די גאנצע וועלט איז פול מיט שונאים. און ווי א יאר איז יעדע שעה. נאר איך געדענק נאך יעדן פנים. וואס האט מיך פארשלאסן דא. מיין מארגן זון וועט שיינען. זאל די צייט ניט זיין צו ווייט. קומט א טאג שוין, קומט א טאג שוין, איך וועל זיין באפרייט. מ'זאגט א מענטש דארף האבן כח. ווען ס'ווערט זיין גאנצע וועלט פארלענדט. נאר איך זע מיין אפשיין אין דער הויך. ווייט אריבער תפיסה ווענט. מיין מארגן זון וועט שיינען. זאָל די צײַט ניט זײַן צו ווײַט. קומט אַ טאָג שוין, קומט אַ טאָג שוין, איך וועל זײַן באַפֿרײַט. דאָרט שטייט אַ יאַט אין יענער באַנדע. ער לאָזט אַרויס אַזאַ געוויין. מ'האָט מיך אײַנגעזעצט אויף גראַנדע. מײַן נשמה איז דאָך ריין. מײַן מאָרגן-זון וועט שײַנען. זאָל די צײַט ניט זײַן צו ווײַט. קומט אַ טאָג שוין, קומט אַ טאָג שוין, איך וועל זײַן באַפֿרײַט. קומט אַ טאָג שוין, קומט אַ טאָג שוין, איך וועל זײַן באַפֿרײַט. Bravo, bravo, bravo. Good. So, while we're talking about באַפֿרײַונג and feeling of freedom, it's a great feeling of באַפֿרײַונג for me, a very wonderful, warm, liberating feeling to be able to introduce you to a dear, dear friend of ours who is right here sitting off camera, and she's going to join us for a few songs here. טײַערע פֿרײַנד, Sveta Kundish. Oh, שלום עליכם. I'm hitting all of the microphones. We're gonna. וואָס וועלן מיר שפּילן דאָ? ווילסט דערציילן? Yeah, דערצייל אַ ביסל פֿון דעם. This is a song which we know. You know it from Adrian, right? Yeah. So Sveta has the. This is a record that we made with the painted bird, but here we have a picture of Adrian Cooper. Oh. Chana, yeah. Lovely Adrian. She's dearly missed. This is a powerful image of her by Eric Drucker. And this is a powerful song written by David Edelstadt over 100 years ago. You want to say something about it, about the song? Not sure. I'm not sure what to say. The song kind of speaks for itself. It's called צו די אַרבעטער־פֿרויען, the original poem. We also sing it in English. It's another one that hasn't gotten old. Right, still relevant. So let's do it. אַרבעטער־פֿרויען, ליידנדע פֿרויען, פֿרויען, וואָס שמאַכטן אין הויז און פֿאַבריק, וואָס שטייט איר פֿון ווײַטן, וואָס העלפֿט איר ניט בויען דעם טעמפּל פֿון פֿרײַהייט, פֿון מענטשלעכן גליק. העלפֿט אונדז טראָגן דעם באַנער, דעם רויטן, פֿאָרווערטס. פֿאָרווערטס דורך שטורעם, דורך פֿינצטערע נעכט, העלפֿט אונדז וואָרהייט און ליכט צו פֿאַרשפּרייטן צווישן אומוויסנדע עלנדע קנעכט. Hardworking women, powerful women, women who labor in factories and homes. Let's join in their fight, for it's only beginning, and no one should stand in the struggle alone. Let us all carry the red flag together, weathering storms in the dark of the night, building a temple of freedom forever, helping each other to carry the light. How many daughters, sisters, and mothers have given their lives for the things they believe? Mighty as lions, they fight for each other, for freedom, for justice, and equality. We'll carry the banner as sisters and brothers, waking the world to the light of the day. As friends and companions, as comrades and lovers, אַרבעטער פֿרויען, show us the way. העלפֿט אונדז די וועלט פֿון איר שמוץ צו דערהייבן, אַלעס אָפּפֿערן, וואָס אונדז איז ליב, קעמפֿן צוזאַמען ווי מעכטיקע לייבן, פֿאַר פֿרײַהייט, פֿאַר גלײַכהייט, פֿאַר אונדזער פּרינציפּ. So, אַ שיינעם דאַנק. So that one was definitely for Adrian. זי פֿעלט אונדז נאָך. And it's been 9 years. Jeez. So I would like to broaden the circle a little bit here. We have another dear friend in the house. And one of my oldest friends. We've known each other for over 20 years, well over 20. We've been following each other through life and around the world, around the globe, and yeah, it's a privilege to know and to work with this fella, and he's very dear to us in many different ways. ער איז אויכעט איר אַ חתן און אַ baby טאַטע, אַ טאַטע, אַ קומענדיקער טאַטע. So, טײַערע פֿרײַנד, Patrick. So, those of you on the other side of the pond may be alarmed at our physical proximity. We are what you call a quarantine. Well, the five or six of us have been in, yeah, we've been sharing germs for several months. For half a year or more. And so that situation brought us together several months ago, and we made a song, not an album, a song and a video. Everyone who's here in this room, along with our friend Vivian Zeller, of a song that Sveta brought to our attention via our good friend and חבֿר Kolya Borodulin, and from via him and via Jane Pepler, who. Brought this song to the attention of the world through her research and recording. You want to say you want to say something about it? Svia? Yeah, I took a Yiddish class from the אַרבעטער רינג, and Kolya Borodulin brought the song to the class, and I was very impressed how relevant the song is today, over 100 years later. So the same night, we had the Shabbos dinner here with Dan and Yeva and Leo, and I just showed them the song, and Patty was also with us. So everybody got very, very impressed, very touched, and we decided to do something about that. And working on it, working on the recording, working on the video was a real pleasure. It's like this feeling of friends coming together and doing something very relevant in this particular moment. I will only add that my parents are recovering from Corona right now in Israel, and I feel extremely lucky that the day they fought and they got over it and they are on the way out. So I want to, yeah, wanted to mention them because this song is not just one of those, you don't just think about those people in the world. Some people you don't necessarily know. It really affected our family and has a new meaning for me since then. So here it is. גאָר אַ שרעקלעכע מגפֿה גייט פֿון לאַנד צו לאַנד מיט דער שנעלקייט פֿון אַ שׂריפֿה, פֿון אַ פֿײַערבראַנד. מאַכטלאָז איז דעם מענטשנס זינען, ס'בלײַבט די חכמה שטיל. ס'איז קיין מיטל צו געפֿינען קעגן אַ באַציל. מיקראָבן, באַצילן, וואָס ווילט איר? זאָגט, וועמענס שליחות דערפֿילט איר? איר פֿרעסט די קרבנות, גאָר אָן אַ רחמנות, אין בליִענדע לעבן נאָר צילט איר. איר באָדט זיך אין טרערן פֿון וויינער, איר ציט אויס דעם מאַרך פֿון די ביינער, איר סמט די געדערים, איר קריכנדע ווערים, מיקראָבן, באַצילן, וואָס ווילט איר? אין די לונגען טיף באַגראָבן וואוינט די בלאַסע פּעסט. די באַצילן, די מיקראָבן בויען זייער נעסט, פֿרעסן אונדזער לײַב און לעבן, פֿרוכפּערן זיך פּעק, און מיר מוזן זעלבסט פֿאַרשוועבן פֿאַר דער צײַט אַוועק. און מיר פֿילן ווי מיר גייען שטיל און לאַנגזאַם אויס, און די שמערצן און די ווייען זענען שרעקלעך גרויס, און די פֿינצטערע מחשבֿות גרעסערן דעם שמאַרץ. יאָרן ליגט דער מלאך־המוות טיף בײַ אונדז אין האַרץ. מיקראָבן, באַצילן, וואָס ווילט איר? זאָגט, וועמעס שליחות דערפֿילט איר? איר פֿרעסט די קרבנות, גאָר אָן אַ רחמנות, אין בליִענדע לעבן נאָר צילט איר. איר באָדט זיך אין טרערן פֿון וויינען, איר ציט אויס דעם מאַרך פֿון די ביינער, איר סמט די געדערים, איר קריכנדע ווערים, מיקראָבן, באַצילן, וואָס ווילט איר? דרויסן זענען דא וואמפירן און צו לעבן גוט. אונזער פראצע זיי ראבירן, טרינקען אונזער בלוט. און פארשלעפן אין די זומפן אונזער אויג אין קאפ. אוי איר נידעריגע לומפן, אייך האלט קיין זאך אפ. און צעקריפלטע און טויטע פאלן דא און דארט, נייע לעבנס אנגעגרייטע פילן אויס דעם ארט, און אין גרויסע טיפע קברים פאקט מען לייכעס פיל, און די הערשער די קיסרים שפילן שאכמאט שפיל. מיקראָבן, באַצילן, וואָס ווילט איר? זאָגט, וועמעס שליחות דערפֿילט איר? ער פֿרעסט די קרבנות, גאָר אָן אַ רחמנות, אין בליִענדע לעבן נאָר צילט איר. איר באָדט זיך אין טרערן פֿון וויינען. איר ציט אויס דעם מאַרך פֿון די ביינער. איר צאַמט די געדערים, איר קריכט אין די ווערים, מיקראָבן, באַצילן, וואָס ווילט איר? מיקראָבן, באַצילן, וואָס ווילט איר? זאָגט, וועמעס שליחות דערפֿילט איר? איר פֿרעסט די קרבנות, גאָר אָן אַ רחמנות, אין בליִענדע לעבן נאָר צילט איר. איר באָדט זיך אין טרערן פֿון וויינען. איר ציט אויס דעם מארך פון די ביינער, איר צאמט די געדערים, איר קריכט אין די ווערים, מיקראבן, באצילן, וואס ווילט איר? Wow. Bravo. Bravo. So it should be mentioned that this song was written in 1916 about the current situation. So I think we have time to do one more song. And we would love to do a. Yeah, you want to, yeah, maybe here. Let's switch spots. And then, sorry, there's. I'm taking a lot of space these days. Yeah, we're Belly in the way. We're actually five people in front of the camera, and two behind us. So this is a song by the great Soviet guitar poet Bulat Okudzhava, and it's a very beautiful song called Gruzinskaya Pesnya, which I translated many years ago into English, and it's part of a project of English translations, all of songs by Bulat Okudzhava. The translations I worked on with many of my dear friends who are native Russian speakers, including my wife Yeva. And it was via one of these songs that Yeva and I met 4 years ago at the Jewish Museum. And then 2 years ago, 2 years and 3 days ago, we married at the Jewish Museum in a beautiful ceremony, which was officiated or blessed with the mind and voice and heart and soul of, well, actually everyone who's in this room was there, and a big part of it. Patty organized all of the music. Christian played much of the music. The only one here who wasn't there was Lev. And Sveta, who is also a chazan, she is also a cantor. She, along with our friends Michael Alpert and Psoy Korolenko, at the chuppah, she sang this song, and she sang the Yiddish translation by our friend Yuri Vedenyapin. So we're going to do a mixture of all of the languages here. And I want to dedicate it to my Kala, who is on the other side of the camera. And yeah, so this is the Georgian song by Bulat Okudzhava. כ'וועל פֿאַרפֿלאַנצן אַ ווײַנגאָרטן, קושן די גרינינקע בלעטלעך און פֿאַרזאַמלען די פֿרײַנד אויף אַ סעודה אין וואַרעמען טאָג. און די ווערטער פֿון קידוש אַרויסרעדן קלינגעוודיק, צערטלעך, ווײַל אין דעם ליגט דער תּכלית פֿון לעבן אַצינד, ווי אַמאָל. איך פֿאַרבעט אײַך צו זיך, מײַנע פֿרײַנד, אויף אַ סעודה אַ פֿרײַע. קומט און זאָגט מיר אין פּנים אַרײַן, וואָס איז שוואַך, וואָס איז וואויל. לאָמיר בעטן דעם טאַטן אין הימל און זאָגן לחיים. ווײַל אין דעם ליגט דער תּכלית פֿון לעבן אַצינד, ווי אַמאָל. I will bury the seed of a grape in the warmth of the garden. And I'll suckle the vine and I'll pluck at the clusters of pearls. To my friends I will open my heart and then beg of their pardon. For why else am I destined to dwell in this undying world? So come and gather my comrades and join in the banquet before you. Tell me straight to my face what you see when my robe is unfurled. And Father in heaven, forgive me my sins, I implore you. For why else am I destined to dwell in this undying world? Виноградную косточку в теплую землю зарою И лозу поцелую, и спелые гроздья сорву. И друзей созову, на любовь свое сердце настрою. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Собирайтесь-ка, гости мои, на мое угощение. Говорите мне прямо в лицо, кем пред вами слыву. Царь Небесный пошлет мне прощение за прегрешение. А иначе зачем на земле этой вечной живу? While in crimson my darling will dance for me, singing and sighing. All her colorless rags will collapse at her feet as she twirls. I will listen enchanted and know that of love I am dying. For why else am I destined to dwell in this undying world? И когда заклубится закат по углам заметая, Пусть опять и опять предо мной проплывут наяву Синий буйвол и белый орел, и форель золотая. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Синий буйвол и белый орел, и форель золотая. ווײַל אין דעם ליגט דער תּכלית פֿון לעבן אַצינד ווי אַמאָל. Oy, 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 bravo! Oh, so beautiful. איך וויל געבן אַ האַרציקן דאַנק אײַך אַלע, וואָס האָבן געמאַכט מעגלעך אַזאַ גרויסע גלאָבאַלע דיגיטאַלע שׂימחה, און אַ האַרציקן דאַנק Christian David on the clarinet and on the flute, Patrick Farrell on the accordion. I want to thank Sveta Kundish for her beautiful voice and for sharing this. This is a beautiful birthday. And I want to thank Yeva Lapsker and Leon Lapsker Khan. And, and happy birthday, Danny. Yeah. Happy birthday. Thank you for inviting thank us. Thank you for having thank me. you, everybody. And thank you for joining us. Bravo, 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 Daniel. Thank you, everybody. Oh my God. That was one of the greatest concerts I've seen in ever. Beautiful, beautiful, beautiful. You know what? This is the silver lining, Daniel, of this horrible, horrible COVID, is that it's opened up the doors to make possible this kind of an international virtual celebration of Yiddishkeit and Yiddish language and culture and music. And I'm so honored. You've given me the greatest birthday present by doing this for us, because, man, you are one of the greatest. I can't even express how much I love you. Thank you. Thank you. Thank you, Avi. There's always something, Theo Bikel used to say that we are not a people of nostalgia, we are a people of memory. And I think that one of the things that touches me most deeply about the work that so many of our friends and colleagues do with Yiddish is how haunted it is in a very positive and inspiring way. Haunted by memory and also forward-looking. And I don't know, maybe there is something about this strange time of so much deep adversity and suffering and injustice where our sense of memory, cultural memory and historical memory, really is a tool that arms us to deal with the world. And I'm so inspired by seeing all of these events that have been happening online in our virtual shtetl have been so inspiring to me, and so many people are putting in so much work, and it's something that I really hope continues to flourish, and I hope that people can continue to support this kind of work, because it really is, as much as it is art and expression and culture, it is work. It's hard work. And yeah. And that's why I wanted desperately to make sure that everything we did was free to the public. Because nowadays especially, people are in trouble. I have so many friends in the theater who have lost all their work. We've lost all our work. I know, we had to cancel, I don't know, 20, 25 gigs after COVID started. And we had to find ways to, you know, now we're finding new ways, we're evolving. And so, all of you out there who just watched this amazing concert for free, if you have a spare couple of bucks, go to our website and donate, and we'll do more and we'll bring more and more. Daniel, before I let you go, because I know it's your birthday and you want to go celebrate. First of all, I was blown away by some of the choices. And the reason I think I'm so blown away by what you chose is many of these songs were written over a century ago, and certainly in the last century. And I'm shocked and amazed at how relevant it all is today. The מיקראָבן song, מיקראָבן, for those of you out there who don't understand the מאַמע לשון, means microbes. And so it's a song about a מגפֿה. It's a song about a plague. It's a song about the draining of your marrow from your bones. Can you talk a little bit about your revelations of the relevance of Yiddish language, culture, music, literature for today's world? Well, I mean, I was always struck by the deep modernism of Yiddish poetry, Yiddish song tradition. It is a modern culture. It's a modern language that grew up with the modern age. And I don't really sing many songs that I don't feel have some relevance today. I mean, as much as I'm no fan of the Russian Tsar, I'm not singing. So, when I sing a song about the Russian Tsar, it's not because I have some bone to pick with 19th century Russian imperial politics. It's because we live, as the song says, און די הערשער די קיסרים שפּילן שאַכמאַט־שפּיל. The rulers, these vampiric, venal, exploitative, corrupt, tyrannical rulers, these modern czars, they play their little games while people are dying. And yeah, as much as that was probably true in 1916 when it came to polio or tuberculosis, it's more true now. So yeah, I'm not really in that regard. I'm only interested in the relevance, in the contemporary relevance of this material. And it's not just, it's about the workers. It's about the social situations. It's about the lack of compassion, the lack of, I mean, it's just amazing to me as we've been doing all of these different events, and especially our liberation commemoration events, because part of our festival is all about celebrating the end of World War II, the liberators of the camps, the Holocaust survivors that are still left, and those today who are fighting COVID-19 and trying to liberate us from that horrible situation. The frontline workers, the essential workers, without whom we would all be goners. I'm amazed, the relevance of Yiddish language, culture, and how it is now being rediscovered by a new generation like you and people like Josh Dolgin and Michael Winograd and the Yidlife Crisis Boys in Montreal. It's amazing. I've been doing this for a long time. I'm quite a bit older than you are, and I started professionally when I was 10. So I've been doing this for 52 years professionally in the Yiddish theater. And I never imagined that I would see this kind of a renaissance. And it's not just local anymore, it's global. And so I am beyond thankful for people like you and all the others that have participated and all the others that couldn't participate this time, but will participate next time. Anna Sternish and Psoy Korolenko and all these amazing talents. That project that you did with them, Yiddish Glory. Oh my God, I remember sitting there watching the concert, you know. Oh, yeah, the, yeah, I mean, well, that was, yeah, I was, I mean, that's an amazing program. I think you're talking about the Zemer project also. Yes, I'm sorry, the Zemer project. That's right, the Zemer project. But both of those projects, and so many of the projects that so many of our friends and colleagues are involved in, they do have to do with this old material, but it's always contemporary. It's always relevant, you know. And even this Menschenfresser song, I remember I was talking with our friend Michael Alpert, and he said, "Oh yeah, I found that song in the archives in the I don't know, in the 70s or something." And he says, "It didn't really speak to me then. It didn't really feel relevant." And so we said, "Well, yeah, if an old depressing Yiddish song doesn't feel relevant, just wait." Yeah, and that's the beauty of Yiddish. It's always going to come back around. And they've been predict. You know what I find Right. fascinating also is that they've been predicting the death of Yiddish for 1,000 years, ever since it started. 300 years ago, there was a Jewish historian who said within 10 years, Yiddish will be dead. He's dead. And here we are. Anti-Semitic. Ah, and he was Jewish too. Good. וואָס נאָך, Daniel, you want to tell us what else you're working on? No, I would just say, I wish you all health and all, and אַ געזונט נײַ יאָר, אַ זיס נײַ יאָר, like I wish good health and good אַ האַרציקן גריס דער מאַמען. Miriam is a dear friend of so many of us here and a teacher and from Yeva also. So, She בלײַבט is with שטאַרק און געזונט. Yeah, אַ שיינעם און האַרציקן דאַנק. Daniel, again, I thank you from the bottom of my heart for participating in our festival. Happy birthday, אַ זיסן געבורטסטאָג, געזונט און שטאַרק. And you've given us the greatest present, so thank you. Oh, אַ שיינעם דאַנק. און בלײַב געזונט. יאָ, און מיר וועלן רעדן וואָס גיכער, יאָ? יאָ, הלוואַי. Let's go make a movie of Death of a Salesman. Let's go. Hey, from In Yiddish. פֿון דײַן מויל. הלוואַי, Yeah, הלוואַי. absolutely. We're working on it. That was a dream for me to do, and so I'd love to keep doing it. Likewise. Okay. Every night when I All right. held your face in my hands, it brought tears to my eyes, and I loved every second of working with you on the stage. So thank you. Thank you, Avi. Yeah, it was one of the hardest jobs I ever had, and it was rewarding every night. I mean, you know how personal that play was for me, and yeah, that was a very, very positive, yeah, Good. Beautiful, beautiful time. Thank you. Go have a right. good, a fun time. Go have a good dinner. Give my regards to Berlin, and we'll see you again soon. All right? זײַט געזונט און שטאַרק, חבֿרה. I'm going to say a few זײַ words געזונט. to the audience after you go, so you can sign off, and we'll talk soon. All right? זײַט געזונט, חבֿרה. שיינעם, שיינעם דאַנק. Bye. דאַנק, דאַנק דיר. Good. So everybody that's still out there, what can I say? This festival has really become extraordinary. It started off amazing. It's become beyond extraordinary. And we still have some of the most amazing concerts that are still coming up. Just today alone, we just had Daniel Kahn, the great Daniel Kahn from Berlin with his friends. At 12 noon, we have Alejandra Charny, who is going to be singing Yiddish songs of Latin America, new paths of Yiddish songs. And then we have a special treat that we added for our festival sponsor right here in the beautiful Betsy Hotel on South Beach. We are celebrating the Jewish poet Chaim Plutzik, who was the father of the owner of the Betsy, Jonathan, and he was an American poet, a Jewish poet, nominated 3 times for the Pulitzer, and we will be showing a film celebrating his life and career, followed by a live schmooze with Edward Moran, who is the literary consultant of the Chaim Plutzik Centennial Project. So we will be back for that right here. And then after that, I am so excited to offer you, and I can't wait to see it myself, the world premiere broadcast of the third show in my Too Jewish trilogy. The first one was Too Jewish. The second one was Too Jewish 2, T-O-O with an exclamation mark. And this one is called Still Jewish, After All These Years, a Meshuggah Life in the Theater. And it was recorded live at the Triad in New York. And the music director, who I've dedicated that performance to, was Michael Larson, our dearest, dearest friend, and one of the greatest accompanists and music directors in the world, played with the greatest talents from Theo Bikel and Bruce Adler, so many people he played with, and he passed away a few years ago. And he will be missed forever, but he will live forever in this recording. So I hope you'll join us for that. That's at 6 o'clock. 7:30, of course, we have our series of Why I Love Jewish Art with the great Jewish artist Yaakov Heller. And then, if that's not enough, at 8 o'clock, we have the incredible, the author of the Book of Klezmer, the great Yale Strom and his wife Elizabeth Schwartz from San Diego. We're going to be presenting his brilliant documentary film, A Great Day on Eldridge Street, which I am very proud to have participated in as one guy in the 100 that were sitting in front of the Eldridge Street Synagogue. And then we'll be doing a live Q&A, and they're going to do a live concert from San Diego. And finally, if that wasn't enough, at 10 o'clock tonight, we have the incredible composer, one of the greatest klezmer musicians in the world, Lisa Gutkin, the composer, one of the composers of the music of the Broadway play Indecent, doing indecent music with and by Lisa Gutkin, with her friends. And we'll be doing a live schmooze afterwards with the Tony Award-winning director of the Broadway show Indecent, Rebecca Taichman, will be joining me and Lisa and her friends for that. And that's just today. Tomorrow, it gets even better. So go to our website, yiddishfest.org, see all of our events, our big finale. After the amazing Saturday events, we have the big giant finale celebrations on Sunday. With 12 o'clock, the Broadway star Lonnie Ackerman, and a beautiful newcomer, a young girl named Alexa LaSanta, who will be a big star one of these days, doing a live play reading, a world premiere live play reading on the internet of this play called My Mother, My Sister, and Me by Sherry Heller and directed by Richard Klein. You may remember him from Three's Company, another brilliant talent. And if that wasn't enough, we closed the festival with a concert version of the great musical Stars of David, celebrating the greatest celebrities in the Jewish world, what they feel about Jewish, with music written by the greatest Broadway composers and performed by a group of actors, Broadway stars, unknown youngsters and people and great talent that all came together to honor our festival. And so I couldn't be prouder. The Betsy Hotel, this beautiful lobby I'm sitting in, which unfortunately right now is devoid of other human beings, is our main festival sponsor. So when COVID goes away, you have to stay at the Betsy, a world-class hotel. Seriously, look it up. You will not, you know, you don't have to take my word for it. It is considered one of the greatest hotels in the world because it all concentrates on the arts, literature and music and poetry and Yiddish, and they love Yiddish, and that's why I'm here, and I love them for that. Also, Miami-Dade County is one of our sponsors, and they have a survey. Please take a moment to fill out the survey. The University of Miami, Gallery 22, the Chenstochovel Society, and that's just a few of our many sponsors. Support our sponsors, and just as importantly, through their support, we are able to offer the festival for free. 44 events, 189 participants, and so far, as of this morning, over 22,000 views of all of our programs. But we can't do it without your help. So go to our website, whyilovejewish.org/donate, and support what we do. Even whatever you feel comfortable with, whether it's $1 or 5, 10, 18, or 1,000, whatever you can do to support. The best of Jewish culture, that's what we want to bring to you. So I thank you for that. And I will see you very soon at 2 o'clock to introduce and celebrate Alejandra Charny and the new paths of Yiddish song in Latin America. Thank you so much for supporting our work, and we'll see you soon. My name is Chaim Shaked. I am a professor at the University of Miami, and I am the director of the George Feldenkrais program in Judaic Studies, and I'm the founding director of the Sue and Leonard Miller Center for Contemporary Judaic Studies, which is a university-wide center at the University of Miami. If we look today at the Jewish world, the Jewish communities in most countries still have segments which adhere to the old definition of who is a Jew, but much larger segments today consider themselves Jewish because they are part of a tradition, part of a culture. One such important element has become known more recently as Jewish peoplehood, a subject which is of great interest to me personally and to the programs which I am developing. Jewish peoplehood includes, for instance, a very important component of the Yiddishkeit initiative. And that's why when I heard of this idea, right away, I outstretched my hand and we are developing a partnership.